Hambai tinin salo kaitoni bising teke seng tina oro pai sokpailate warama singja chini simna hezamara baptist parso circle bisingo Chandranath tei Matia baptist church ni kana kasar kaisa bagan waram singja kotor ma chini borok ni bisingo phailai sing ta khorsa pore kok salai chini worker sarmonto bai sangke kok salai ne kai puilan no lamsogo langmani khorang tv channel bising tei kai tini oja sokpailai mani bhagi sokpai kya Puilano sini langmani khorang TV channel no bo hambai ro tini ne ojorawo ano kok thaise thani salan sujuk ka hamro mani bagai sing tinaro sapai mani hingkai o area o jehetu sing samung khlai tonglayo hingkai o area ni sing takok khorsa takok samon bo musambi bagan khlai kaham rang puisa aji tongoni khna kangkai sing khatung lai bino bagan no phainai khilai kya Fainu faimani abo belai khapang srangjungnai samung tai sini dofani siklaroni begi kaisa pohor je pohor sino economically sound nani bagi chubawo belai khna naithotok bino bagan sing nukha bini bagan gobang bufang dongorbo aboni bisingo salaijaknai kok hingkai kaisa musambi bufang sing nugui tongmani aro engya hampano Prai 150-200 bufa betai thaijak tai bini jot betai ni quality belai standard belai kaham market to bazar kari khanga betai thaisarok busuk phalno abo emne boro spot to jara pai phine no bo 25 টাকা 30 টাকা ke phalo kintu singobno no jodi bazar pai khangkai normally sing tabuk to asa kaham nongkhoriya ko honpano obon site jat hamia jat Rokno 40 টাকা phalo binobo jodi payo thangka 70 টাকা le nangnai gai tai ke singmakai asuk o jaga gobang manuk phaiei nin bokha bahai ma tongkha belai tongthoka to tongthoka sik tabo ang musami yaga tuijak chajak chamani pore khapang srangai tongthoi tongo ge thokmani bahai bumsu jora belai kaham quality belai kaham ekdom fresh am bagai lukurongno bang koine musungo nor jodi nangai tongha ke musambi to multi purpose le jekon samung use khaimano nor nangai tongha ka ro phaidi ja Sonaram industry o phaiei o parani bumung bakla ni samol ni nokboron sakai nor saimanai binor phainor musami paiman phai tai bin bagan rok naiman phai botam tam khlai boro kabangman bin nursery rok tongo khumo bo charge khayo aro binoro amra poli thachiro bo manthogo o kota hnai musami busabo nor paimane binoro musami to 3-4 prokar tongo singkai normally jara obono kaya rok obo bai tongnya rok sing semanglak bobo original bobo kaham bobo hamia binoro je tongmani abo ke bebak no kaham binoro bo tai alka jado bo tongo buike o phagai sinina bagi bo buju abai hambai belai kok saman bagai